Hello viewers khan, aro notun vlog te welcome kuri ase. Aji to hoile ami khan church manu khan, aloha manu ahi ase, etu karne ta khan nimite ahibole thakia karne ami khan arrangement khan sapha saphi ki kuri ase, etu sob to apni khan ke dikhai dibo, etu karne para skip na kuri kena ami khan laga video te sai dibi aro support kuribi aro don't forget to share, like and subscribe. Here is my two son. So let's go. Bye. Ahi kena ama khan tu iman sapha saphi kura ase de. Cho, cho, ama khan tu enika sapha kuri ase de. Sabse chokri wala para dikchi sikchi chola ase, thali thola ase de. Sabi to, iman buri hoile bi, sabi to. Hosa ase de, etu. Sabi. Hosa ase. Enika sapha kuri ase de. Sabi to ami khan laga ama bi sapha kuri dise, damlot khan bi sapha kurise. Ami khan laga pioneer bi sabi to. Kapra khali khali kam kuri ase de. Sabi to. Enika sapha kuri ase de. Rest kuri ase. Etu sapha kuri dise room. Bhal para sapha kuri dise. Ama khan bi sob sapha kuri ene sabi. Sabi to. Etu bi sapha kuri dise. Etu hoile aloha manu yate bisna di dibo. Yate aram para khumabole dibo de. Enika sapha kuri ase. Sabi to. Enika sapha kuri ase de. Yate church sapha kuri ase. Yate sapha kuri ase. Aste aste kam kuribi de. Nepali manu kunba ase, kun bi nai tu na. Khai gusi na na. Khai gusi na tu. Aloha manu ase, shiru yale. Asli rula. Sapha sa aring yale. Masa madai ashi. Kitchen bi tu ase. Aya, ami khan laga ama to sabi to. Smart ase de. Sabi to bacha khan bi. Azar sita kheli pam yale. Jojo, how are you? Visali, fine na? Visali, how are you? Zalla, how are you? Akam, how are you? I'm fine, thank you. Okay, very good. All the best, okay? Love you, love you. Man, tu kena kam kuri ase. Ta khan pra hi aji tu voluntarily aloha manu ke bhal kam kuri ase de. Apni khan laga sabi de enika kuri bhal kam kuri ase. Bhat sat thik banai kena rukhi thaki ase. Etu karne morom pra apni khan laga prarthana kuri dibi family upor te bi. Thank you. Hello viewers. Finally ami khan laga kam tu sob khatam hoise. Etia tu church khan bi sob sapha kuri dise. Ena hoikena ami khan aloha manu ke rukhi ase de. Etu sai sabi ami khan la church tu etu ase de. Just simple ase. Bahar te bi sob sapha kuri dise. Yate. Ephale bi manu banana bi kha ase. Sai lobi de. Truly. Tasty or not? Bhat sat bana ase de, sabi to. Sabi, thik bana ase. Thik bana ase de. Aru bisna bi thik set kuri di ase. Sabi to. Ama chukri khan. Ama chukri khan bi thik bisna arrange kuri di ase de. So, sabi to. Iman bhal para arrange kuri dise. Etu hi first room ase. Aru yate etia tu second te. Etu hi ami khan laga pastor. Tar ke special. Sabi to. Ami khan laga pioneer bi thik kam kurise de. Thik kam kurise de. Etu bi set kuri dise. Aru etu bi sob sapha kuri rakhi dise de. Sabi to. Sabi. Aru etu khan bi sob dala dali kuri dise. Please continue to support our video. Ami khan laga compound etu ase, sob sapha kuri dise. Sabi. Please continue to support. Apni khan laga support lagi ase etu karne. Apni khan bi ami khan ke support kuri, ami khan la church laga ministry opor te bi apni khan pratna kuri dibi de koi kena. Aji laga vlog tu yate para ses kuribo. Kiman jon para subscribe nakuri sai ase, morom para subscribe kuri dibi, aru share bi kuri dibi, aru napahori kena comment bi kuri dibi de koi kena, like bi kuri dibi koi kena apni khan ke etu request kuri ase. Thank you so much. See you next video.